soğuk hava mahsullerinizi tehdit etmesin. Bulut makine özel teknolojisiyle 10 dakikada 40 dönüm tarlayı bulutla kaplayarak don olaylarının önüne geçiyoruz. Tarımda verimliliği artıran bu yeni teknolojiyle donun zararlarını ortadan kaldırın, mahsulünüzü koruyun. -5 santigrat dereceye kadar olan ilkbahar geç don olaylarında, tarım alanlarında zararlı don olaylarını engellemek için mazot yerine özel likit gliserin karışımı sayesinde toprakla doğrudan etkileşime girerek 20 metreye kadar sıcak hava tabakası oluşturur ve kesin bir çözüm sunar. V1 5 dönüm, V2 15 dönüm, V3 40 dönüm arazide etki gösteren bulut makina, Tartem'in 30 yılı aşkın üretim tecrübesiyle siz çiftçilere armağanıdır.